põhimõtteliselt see on nagu meie enda nagu maailmavaade. Jah. Kogu nende nagu maalide mõte ongi tegelikult nagu üleüldse nagu maalida. Nagu eluringlusest natukene. Kuidas mingid asjad, et mitte, nagu, mitte lihtsalt elu ja surm, vaid üleüldse nagu elamise mõttes ka, et nagu mingid asjad nagu korduvad ja tulevad juurde tagasi. Nii kaua, kuni sa nendest nagu aru saad või nad nii-öelda nagu ära õpid. See, mida me nagu tänasel päeval teeme, on mõnes mõttes meie nagu mingisugune hübriidvorm, et kuna me oleme nagu, noh, kuna sa ei öelda, et nagu maalid on selles mõttes elulised, siis noh, me oleme nagu nii suur osa üksteise elus selles mõttes, et see paratamatult nagu kajastub. Meid ennast nagu uvitab võib-olla maalide pool rohkem mitte see, mida me ise sinna teadlikult sisse paneme, aga pigem see, mis sinna tuleb sisse nagu teadmatusest ja ajapikku hakkab see, no, saad ise, no, läheb aega mööda, hakkad kuidagi nägema seda osa, mida sa ei tahnud sinna sisse panna või mis no, tuli ise enesest. Nagu kõige aus on võimalik viis ise enda kuidagi nagu maailma näha või no, ise ennast näha. Selles mõttes, et sul puudub mõnes mõttes kontrolli selle üle. Oleb, kui sa võtta, kui sa võtad nagu kujundite põhjal, siis need kujundid ei ole ju niivõrd automaatselt küll tulnud. Aga ma arvan, et see nagu see kõik, mis kaasab selle no, nii öelda see nagu värvide valimine ja see kõik, et see on nagu selline hästi isenesest tulev nagu protsess. Et kui see pihta hakkab, siis mõttes, et see kõik käib väga automaatselt ja ilma nagu mõtlemata. Bad painting on suht hea silt. Bad painting on selline asja, mida me tahaks nagu nagu loodaks, et suudaks nagu olla nagu kuidagi eriti bad. Sellepärast, et see tundub olema, et selline nagu ülim asi. Noh, minu jaoks isiklikult, et selline noh, nagu täielik mingisugune vabadus seal maalipinnal.